Ia, e faatalofa atu i lau faasausauga i lenei afiafi Samoa. Ia, ua manatu ua ese foi lau silasila mai i le seetolu lea ua i luma nei. O le polokalame masani lava lenei o le Laoai o le Tupu, e o lo o ala atu i le TV po o le upega tafailagi foi a le Global Kingdom TV. Ia, o matou faatasi ma le susuga i le Toeaina ia Leatinuu, ia aemaise foi le susuga i le faifeau ia Pastor Johnson Ropati, ia, ma lou nei tagata. Ia, e ia lou leo e fai ma sui o matou nei faafeiloai atu ai i si o tatou aiga. Ia manatu o lea ua pei ou te vaai atu ua fai si leva o le afiafi, a, ae e matou te faatalofa atu ia te oe i lenei itula o le afiafi. Ia ona o fuafuaga foi ma le polokalame a le TV, ia, o le taimi lava ua maua mo le laoai, ae faatalofa atu i le Suafa manumalo o Iesu Keriso. Aufaigaluega a le Atua mo latou faletua aemaise le paia o Samoa i ona tupu ma ona tamalii, aemaise foi ia le tapuaiga a tama matua ma tina matua, fanau foi le lautele o Samoa ma ou paia. Ia, e faafeiloai atu foi i paaga masani a le tatou TV. Faatalofa atu foi i si o matou tama ma si o matou tina faaleagaga, Susuga ia Fereti Gasu, ia ma le faletua ia Tise Gasu, ia aemaise foi ia nai auauna o lo o mafai ona maua mai le polokalame. Ia faatalofa foi i le susuga i le Faatonu o lo o galue mai i tuamaota, ia aua le faaleleiga o le tatou TV. A o lenei taimi, ia, o lo o i ai se O lo o i ai se pese a le a le matou vaega e fia e fia ta atu, ia e fai ai foi sina viiga ae le i faia le tatou mataupu i lenei afiafi, a, ae le i amataina, ia, o le a fai atu se pese, ia, aua foi sou sau faafofoga. Mai le vavau i le faavavau, Sumau oe. O le papa e le maluelue. Olo maualuga o te sai mai le malosi o le itamai. Mai le vavau i le faavavau, tumau oe. O le papa e le maluelue. Olo olo maualuga o te sai mai le malosi o le itamai. Lou agaga Faamanu ma faafetai, o le Atua o le vavau na te uumau oe. Sia e lou leo malaga. E lelei, e lelei. Hallelujah. Praise the Lord. A pei se vaita fele filemu. Praise the Lord. With my soul, with my soul, it is well, it is well with my soul. Glory, Glory, hallelujah. hallelujah. Praise you, Jesus. Praise, Praise you, Lord. your holy name. Glory, Praise your mighty hallelujah. name. Yes, yes, yes. Glory, Ioe Tama, hallelujah. e maʻeu lava lou lelei ma lou faamaoni i o matou tagata. Glory, hallelujah. Mai lava i le amataga, e oo mai le aso, e oo lava i le faavavau, e tumau pea lou lelei, e tumau pea lou faamaoni, e tumau pea lou alofa, Hallelujah. e tumau pea lou amiotonu Tama. Faafetai, Hallelujah. faafetai, faafetai tele. Faafetai i lou alofa ia te i matou. Hallelujah. Faafetai i ou alofa i ou ao faaola. E te taitai, e te laveai, e te faaola, e te puipui, e te tausia ma e malutia o matou tagata. Praise Matou your viia lou holy name, alofa ma lou O agalelei, Father. matou faaneeneina lou suafa, matou tautauina Ko lou ia lelei ma lou tupe faamaoni o ma matou faamanu i tagata. lau fio nei Viia oe, viia oe, viia oe Ioe, Iesu Keriso e ioe, ioe, faavavau. matou Atua. Matou faafetai Tama ua toe potopoto Viiga o o le auauna nei. viiga o lau fio lo Tasi matou lava Atua. le mafuaaga Tama, ona o lou suafa, Hallelujah. ona o lou finagalo, Yes, yes, ona o lou yes. misiona mo i matou. Matou Glory. te talai, matou te tautau, matou te folafola, matou te molimauina le talalelei o lou Malo, e ala lea ia te oe Iesu Keriso le Alii ma le Faaola. Valaau Tama i lenei itula Tama, fesoasoani mai oe Agaga Paia, i le matou tautala, i le matou faasoa, i le matou pese, o le matou molimau Tama. Alu ma le mana lou upu Tama o le manaoga, Faamalosia mai aina pe agaga mo oe ma lou Malo. Faamanuia i auauna nei, faamanuia le alu a lou upu, faamanuia le tino o Keriso. Oe o lo o maua mai lenei misiona ma lenei auaunaga, pai atu le mana o lou Agaga Paia Tama. Faamanuia le auaunaga Global Kingdom TV. Faamanuia i ou tagata, faamagalo se ma le leaga o lenei aso. Lo lava suafa Iesu Keriso matou valaau atu ai. Amene. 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 Hallelujah. Ia, momoli atu le agaga o le faamalo i lau susuga ma le faafetai i lau susuga Pastor Johnson, ia aua foi le molimoliina o i tatou i luma o le Atua i lenei afiafi e ala i tatou polokalame. Faamalo foi i le susuga i le toeaina. E manaia tele siufofoga o le toeaina, Pastor. Manaia o le i o le toeaina. Ou te iloa lava e i ai tagata la e matamata mai o lo o impress ai i le i o le toeaina. O le high notes lea. O le high note, ioe. Ae Samoa, ia, e eseese lava auala tatou te viia ai le Atua. A. O se suiga foi lenei afiafi, ia, ona o le aso mulimuli lenei o ai o lenei vaiaso. A. Ae momoli atu le agaga o le faamalo ia te oe le aufaigaluega. Ia faamalo le onosai i galuega aua o galuega lava e fesoasoani i o tatou aiga, aemaise foi i totonu o Ekalesia. Amene. O le tatou mataupu i le afiafi lenei o le mataupu e ono. O le lua o le tupu o lona mataupu e ono, o lona fuaiupu e muamua lava e oo i le 30. 30 fuaiupu o le, o le, o le mataupu lea. Ia, 33. O le, o le ulutala o lo o i ai le Tusi Paia fai mai nisi o vaega na faia e Isaia. Mataulia foi o le tele ia o vaega a, all about miracles lea e fai i totonu i i. Ina ua uma atu ia Elia, ae tulai mai foi Elisaia, e a, e matua matautia lava o Elisaia. Amene. O le, o le mea la lea tatou te, o le a otioti mai lava le tatou mataupu ona ua, ua fai foi si leva o le afiafi. Ia, ua lava i lau tapuaiga Samoa, ia, agae o fia maua foi se malologa i lenei afiafi. Fai mai la ia, ua fai mai le tala a le aualii ia, Faauta mai, o le mea tatou te mau ai nei ma oe, lea ua talanoa ia Isaia, a, fai mai, o le mea tatou te mau ai nei ma oe, ua fetinai ai tatou. A, o le tala lea a le auauna, po o, po o nisi o ai, mataulia foi o lea e train e Elisaia ia, ia, ia tama ia, a, aua le galuega, aua le ministry, a, a, i foi ia, a le Atua. Ae ai la ua oo nei ina faaputuputu ma feiloai ma Elisaia i, ona fai mai lea ua fetinai. A, fetinai ua, ua le, ua le ofi. O le a le mea lea e tau mai i? E i ai le uiga, lona uiga, ua ola le ministry. Ua ola le ministry o Isaia, a, ma ua, ua tele foi le impact o le nuu. Ua tele ai le impact o le nuu. Ia ma le, ma le fale la lea e nonofo ai, ua laitiiti. Ua laitiiti. Ona fai mai loa lea i le aualii ia, Tuu mai se i matou o i Ioritana. Fai mai, Tuu maia se i matou o i Ioritana, matou te o e a, e tofu le tagata ma lana, ma lana laau, a, e a, e ka e fau ai se fale tele. Praise the Lord. Ae, ae le i o le aualii ia, fai mai, ua fai mai le isi o, o auauna ia, fai mai, E manaia lava le tatou o Elisaia. Ia. A, o le tala lena a le isi alii fai mai, e, e manaia tatou o Elisaia. Ae fai mai le tala a Elisaia, ia, se i tatou o ia ma i ma, fai mai le tala a le alii ia, se i tatou o ma, ma i matou o au auauna. Ia. Tala lena a le auauna a fai mai, Elisaia, se i tatou o ma i matou o au auauna. Amene. E i ai le uiga o le tala a le tamaloa lea. Ia. E, e le tau alu a Elisaia ia i le faiga o le fale. Ah, he didn't have to go. Ae, a leai se approval mai ia Elisaia, a leai foi se blessing mai ia Elisaia, le perofeta, e, e oti uma le faamoemoe o le aualii ia. Ah, Yeah. E le tau lau o le faamoemoe. Amene. Yeah. O le a le tala a Isaia? Fai mai Isaia, ia, tatou te o lava. Fai mai, ia ua lelei, tatou te o lava. Ia, o le a faasolo atu le tatou, tatou mataupu, pe i ai se feedback o lea vaega, lau susuga Pastor? Malo. Faasolo atu ai Ia, le toeaina. Ia, le la, sau ia i le faasologa lea. Amen. O le, o le vaega muamua o le mataupu lea ua tatou i ai, o le, le fai mai i o le, o le toe maua lou to'u. Ah. Ae o tagata ia na e taua, o so'o o perofeta. Amen. Ia, tuusisi, tuusisi gana faafaigofie, o tama aoga. Ah. O tama ia o le koleni. Amen. Ah. O le o tama aoga a perofeta. A lea ua fai mai, ua feteenai latou, ua mafua i se a? Ua manaomia le, ua le lava le space, pei foi ona e taua, ua grow le ministry. Ia. Ah. Ia. Lona uiga ua toatele ia soo ia ua tulai. Ae i ai le mea manaia na tulai mai i. Ona e le i laga e Elisaia le mataupu. Ah, i le mataupu lea o le vaavaai atuga, ua, ua, ua laitiiti le mea tatou te mau ai. Ah, ua fai atu. Ah, atonu e tele le fanua, a ua laitiiti le fale. A o ai na laga? Na laga e tama aoga, na laga e soo. Mea lau soo, ua tatau ona tatou o. A o le manaia la o le upu lea e te fia aumai i i, taitasi le tagata. Ah, taitasi le tagata ma lana e aumai. Talanoa le laau. Ah, lona uiga, e manino ma maioio, malamalama tama ia, e i ai le latou misiona, e i ai le mea e tatau ona fai. Ah, there is something that needs to be done. Malamalama tama ia. E i ai le mea lea e tatau ua toatele tatou ua laitiiti le, ah, ua umiumia tatou i le fale lea. O le a la le mea? Ae loa le tofa, e le i laga atu e Isaia. Na laga mai e tama, omai loa tama o sao ai ia ai. O sao le tagata o le Atua, sao le tagata na o ai. Ah, e le i faapea na o i tuaoi, i nuu tuaoi. Gagailoa loa e le au soo ia po o tama aoga ia o perofeta, o soo, disciples. Ah, o tama aoga, ua iloa ua laitiiti le fale, o loa ia Elisaia, mea, koe taitasi. Tasi tofu a tagata ma lana laau. Ah, e te iloa le ata lea ou te vaai ai i i. Iloa e tofu uma a tatou ma aoga. Ah. Amen. Tofu uma a tatou ma aoga, e tofu uma a tatou ma maa e totogi lea. Yes. E galuega a le Atua. Amen. E leai se mea foi gale o lea, o le fafa o le isi i luga o le isi. No. I le ministry a le Atua ma le galuega a le Atua, leai. E galue lava le tagata ia. Yes. A e leai se mea foi gale faapea i tatou o, ae le fai mai, ia taitasi le tagata, a, ma lana ia laau e ave. Lona uiga, a faapea e toatolu tatou e o, e tatau ona tofu uma tatou ma le laau e, e amo mai, e amo mai uta. Amen. O le a la tala i i, tatou ua valaauina le galuega a le Atua, e i ai le galuega, we need to work. A, e manaomia le tatou galulue faatasi. E leai se mea foi gale o le, o le lafi ai o le isi tua o le isi. Leai. Amen. E leai se mea. Mea, taitasi le tagata. A o le manaia ia o le mea lea e ae mai i, o le a? O le tofa lea e tupu mai tama ia. Pei o le mea la lena o lea ou te fai mamafa. Amene, viia le Atua. Maua manatu, faatino loa. Amen. Ah. Gaga maua ua iloa ua laitiiti le space, talanoa, mea lea e tatau ona fai. O ai laga soo ai? O sao le tagata o le Atua. Sao le tagata na o ai. A o le momoliga foi o le feau, e ese le matagofie. Laga ua laitiiti le space, ae se i matou o. Ae sau lava le tagata ma lana laau. Siva mai lava le tagata ia ma lana ia laau. Amen. Ah, e leai se mea foi galo o le lafi o le isi i tua o le isi. Ah, ea, e togi maa uma le galuega lea. Ina ia, se i toe fau se isi fale. Praise the Lord. Amen. Ah. Ae, e i ai le tagata na tauanau ia Isaia pei ona taua. Na ona ou fia pai ai lava, ia tuu atu lea i le avanoa i le toeaina. Te iloa oe, le iloa lelei e le aualii ia. Manaomia le tagata o le Atua ia. Ah, Amen. la te o. O le ua approve mai le tagata o le Atua. Oh, go. Ae te iloa e, o lea e talanoa mai i loto le i tama ia. Ia. Ea, se e manuia lava pe a tatou o e tapuai. Isaia, ah, manuia lava pe a matua e taputapuai e matua e fai le galuega. Ah, e se a, loa lelei a le tama ia, o le tagata lea ua tulai mai, O le sui lea ua tauavea mai le tulaga ma le galuega lea ia Elia. Tagata o lo o sau ma le mamalu ma le faauiga. Double portion. Ah, matautia. A leaga lea ua matau e kama. Amen. Ah, a le vai le le fai mai ga onga le uma. Koe mai le vai. Ae fai mai a, o i ngā koutou ala fia o ai. Amen. Ioritana. Ah, o le vai na tupu ai vavega. Si makua o le vai o tana e tā mai laau. Ae mea le o i o le whamakua. A to ina a la. Ae mea le o i lau ka. O i mau ka. Whamakua. Ae mea, e o le vai tafe, e o le vai Ioritana. A foi sea, se na o le vai nei loa i vavega. Na o le vai na fai e le vavega. A le fai mai a, tatu o. E ni saia tatu o. Amen. Se a, tagata o le Atua. O le mea la le fia, o le point tāua lea ia te au. Ah. Yeah. Maua ae a le tofa i tama ia. Galagā le mea. Galagā le mataupu lea. Manaia. Amen. Ah, mo e manatunatu pei o le o tala fai tamaloaaga. Yeah. Ah, mo e manatunatu. O atu lo tagata o le Atua ma tagata o le Atua. Oi, a ko se ngā mea lelei. Oh, oh, mai ia manuia. Amen. A le fai mai tama, e kofu a kākai, e leai se lafi i tua o le mea le la matua e fai. Ilaisa, e leai se lafi. Ae mai, oh, oh, ia manuia, fai mai, se faamolemole se tatou o. Leaga e mafagafaga o matou loto. Ia, pe a tatou o ae e nofo tatalo, ae nofo tapuai mai. Ah, seu la i oe i le fale vaai ae matou seu i falemua. Ah, afai foi galuega i Samoa, e pao lava le galuega. Ae i ai lava ia. Yes. Au tapuai. Au tapuai. Ah, e i ai le tapuaiga a le nuu, a matai nuu. Ah, e fai lava ia galuega. Pei kau faapena le ata lea aumai Amen. e taulea ia. Se tatou o se. Na e e ala i oe ia le fale vaai ae matou seu falemua. Ah, manuia ai tapuaiga. Ia a lea la latou vaai i le aoga tele o ma ave le tagata o le Atua. Ia. Amen. Ia. Ah, ia atu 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 i le toeaina. Lau susuga i le toeaina. Malo. Ia, viia le Atua i lenei afiafi. Matagofie na ua foi e faasoa. Koe lea lua susuga i faafeagaiga, a, susuga i faifeau i lenei afiafi. O le tusi lea lua le tupu, a, lea ua tatou i ai i le mataupu e a foi lea e ono, a. Amen. Ou te manatu pei o lea na gata le ma faasoa o maua lea na amata mai le vaiaso nei o le mataupu e fa lea na mai ai, a. O le lima la lea na lua mai ai i le aso Lulu, a. Ia, lea ua ono nei i le vaiaso lenei, a. O le, o le, o le taimi ia o le nofoaiga a Tupu, a, foi lea, pei na ma faamatala muamua atu foi, a, sa o Tupu foi lea o Isaraelu, a, ia ma Tupu o, foi lea o Iuta, a, matua o Tupu o Isaraelu e 10 tribes, a, o, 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 o taimi lea, lea, lea exist uma ia le Northern Kingdom ma le Southern Kingdom. A, a o galuega, a o le perofeta la, a, e foi lele e fekulikulia'i e le Atua, a, alu i luga, a, i luga i Samaria, ia kuli mai i lalo, a, i lalo i Ierusalema, a, i lalo o le mea lea i Iuta ma Peniamina, a, toalua lea le aualii lea i lalo lea na o i lalo, lea fai ma o latou laumua i Ierusalema, ia a o le toasefulu o tribe lea na o i luga, lea la e ta'u lava la o tupu o Isaraelu, a, but la e, e, a foi lele, e gaoioi uma Malo ia e lua i le taimi e tasi. Taimi la lea na i ai le perofeta ina ua uma foi le taimi o Elia, a, ae pei o lea ua pasi mai, a, le galuega faaperofeta i le taimi, a, foi lea o Elisaia. Ia, o Elisaia, sa aoga foi ia Elia i le, a, foi lea aoga faaperofeta, a, i le taimi foi lea ina ua ave ola foi, tulou, a, ia Elia i le lagi foi lele, ia ma le manaoga o le tagata lea, lea e manao e fai mai e faalua mai lona agaga. A, lea na kogi mai i lalo le pulupulu foi lea, a, o Elia, ia lea na alu la ma le tagata lea. A, a tatou vaavaai la i le tala ma le, a, o lea ou te manatua na ma faia e foi lele, a vaavaai i tala nei, a, foi lea i perofeta ia, a, O le faalua mai o le agaga lea na manao ai Elisaia iā Elia, a, o le ata foi lea o vavega, a, o le double portion o vavega na fai e Elia, a, ae te ua oo mai le taimi o Elisaia, na double la vavega. Pei la o, pei la o vavega ia, lea fai mai o isi vavega na faia e Elisaia, a, Ou te le iloa pe fia vavega ia na lua faia i le Aso Lulu, a o lea ou te maitaua a, e fa vavega na, na ma talanoa i le Aso Gafua. A, ou te le iloa pe toe fia vavega lea i tua i aua o lea e faasolosolo lava le, ia le tala. A, a o le tilotilo i ai, pe lua ai foi pe tolu vavega ia lea o le a matou faasoa atu ai i le afiafi lenei. A, o le vavega muamua lea e tupu i i, pei o lea na faamatala e le aufaigaluega, lea, lea e faamatala mai i le fuaiupu muamua, i le fuaiupu e 7. A, pei e manaia faapena atu a Pastor. A, ae manaia ai foi ia o le tufa, a, foi lea o le manaoga o tamaiti aoga. A, a tatou tilotilo i se isi itu, tusa o Elisaia, o ia o le pule o le, o le aoga perofeta lea. A, ioe, lea la ua, ua vaai atu foi lele ua tupu le aoga, ua, ua, foi lele ua, ua, ua le lava le space e gofo ai. A, ioe, lea la manaia tele, a, ua ae foi se manatu i tamaiti aoga, a, manao foi lele faatele le fale, a, faatele le fale mo latou ua tupu le aoga, a. O le manaia o le mea lea pei foi ona saunoa, e sao le tagata na o i ai, na o a ave i le pule aoga, a, ia malie le pule aoga, ae toe faatalosaga atu ma tamaiti, a, matua na o i ai, ave le manaoga, a, ia talia, toe o atu i ai, tatou o, a, o loa, o loa, o loa e talaau, a, ia lea na faamatala atu e pastor foi lele, manaia le manaoga, a, tofu mai le tagata ma lana poumuli, a, se kala whakaekala, a. Ae o le tele ia o le faalavelave lea i i. E i ai le faalavelave lea i i, le taga laau lea. Ae manatua o le faalavelave lea, e le o iloa e le perofeta. A, o tama lea na o, e i ai le tagata na alu ma le mea gogo, o le mea aitalafu. Ou te le iloa po o le toa ia ai lea na alu ma ia. A, e iloa i i, o le faafitauli lena lea e tupu i i. A, ae le o iloa e le perofeta, o la e i ai le, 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 le talavou, o la e alu ma le, ma le to'i, tulou, a, ma le to'i aitalafu. A, leaga o i, lea na tupu ai la le faaletonu i i. A, ae manaia, manaia le mea lea e aumai e tamaiti. Lea ua, a o lona faalavelave, e le iloa e le perofeta. A, ua a, a faapea e iloa e Elisai manu e fai atu ai, sole, a, e le aoga ona e alu ma lena mea. A, e sili leaga o le mea e te alafu. O le tele ia foi o le ata mo tatou uma. A, e le mea o lou manao e fai se mea ae tago e fai se mea aitalafu. A, tai pei la o le mea lea ua tupu i i. Lea la ua atu loa ta laau, lea ua o i o i tana. Ae ta atu e le isi alii le laau i le to'i lea na alu atu ma ia, ae pa lele le fatu to'i tulou i lalo o le vai. A, ia, o le a le mea lea na tupu? Na ee, a, fai mai, aua, aua ia, a, ua ka fefe o le, o le mea nono, o le mea aitalafu. A, o le a le, le totogi o lea mea pe afai o lea ua pau, ae pau, pau i le vai. A, e le iloa pe faafefea ona aumai le fatu to'i, e le iloa po o le a le loloto o le vai lea ua pau ai aua e le o taua mai totonu o le Afioga Paia a le Atua. A, a o le faafetai, o lea e alu atu ai la ma le, ma le perofeta. A, tasi la lea vavega, lea na tupu i i, a, ua vaai le vavega lea na tupu i i, lea na fesili ia le, ia le perofeta, o fea mea e na pau ai, alii, faasino mai po o fea le pito, o o po o i po o fea, a, faasino tonu e le aualii le mea la e, oi vai, e matautia le vavega lea, a, mai na ona aumai e le fasi laau togi atu i o, ae manatua o le uamea le mea lea i lalo. A, ae tilotilo la i ai le fasi laau lea na tu i luga, a, ua e vaaiga la e i ai le uamea na i luga. O le a le ata o le mea lea i luga e mafai ona sau ai le fasi uamea lea? O le ata o le sila. A, e mafai na, na foi lele na avae e le sila, a, matautia, a, Apo mai e le. Apo mai foi lele e le sila i luga. O le uiga o le uamea e le uamea. A, e ae tilotilo i le ata o le laau lea na togi i o. A, e matuai loloto lava. O le a le ata o le laau lea na togi i luga i o i luga o le vai? O le ata o le satauro o Keriso. A, o le a le mea lea ua gogoto, lea ua goto i lalo i i? O lea ua goto le tagata i le agasala. O se tala faataitai lea ou te fai atu. Ua e vaai le, le malosi ma le maga o, o le ata o le laau, o le ata o le satauro o Keriso. A, po o fea le loloto e oo i ai le tagata i lana agasala? A, e a? E aumai ia i luga o le satauro faamagalo a tatou agasala. O le mea lena lea na tupu i i. O le, o le vavega, e i ai le ata o le vavega, e i ai le ata o le laau. A, le fasi laau lea, o le ata o satauro o Keriso. Lea ua togi i luga o le vai. A, e le mafai ona alu ae se ua mea i lalo, a, tai, pei o le sila, pei o le, a, le uiga o lau tala, seiloga le sila, o le magnet, a, e mafai ona ave ifo i luga. A o le mea lea na togi i luga, o le fasi laau. Ua vaai o le fasi laau ae lifo ai le fatu to'i i luga, se i tulou lenei afiafi. A, na ona lifo lava mau i luga fai atu loa le tagata o le Atua, ia tago lea e aumai. A, vavega na lea e tupu i i, lea ua ou talanoa atu foi au faapea i, ona e manaia foi ia angles ia e talanoa mai le aufaigaluega paia a le Atua, a o lau au lena vaai i i, a, i le vavega muamua lea, mai le fuaiupu muamua i le fuaiupu e 7. A, ae tilotilo la i ai pei ona ou fai atu i le mea lea e tau o le double portion lea pei ona, a, ou te le i taua atua i le aso Gafua lea na ma talanoa atu ai. O le double portion, a, po o le faalua mai o le agaga, lea e tautala i mea ia o vavega. E fitu vavega na fai e Elia, ae 14 vavega na fai e Elisaia. Amen. Ua tau maua mai nei afiafi. A, double portion, lea e tautala i mea ia o vavega. Ua vaai le tele o vavega ia, lea o le a faasolosolo atu ai. Ae fitu vavega na fai e Elia, ae 14 vavega na fai e Elisaia. Praise God. Double portion. Amen. Maua lelei manaoga o le tagata o le Atua. Ia pe se au lea faasoa. Malo. Ia la faasolosolo isi vavega lea i totonu o le chapter lea. Leaga lea ua tatou oo i le 7 lea ua talanoa ai toeaiina. Ia. Le 4 i le 7. Ia le Ae o le vaega lena, fai mai tala a le tama lea na pau ai le aukui. Fai mai, auē le alii. Ia. Auā o le mea nono. Amene. A, e leai ma se tala a Isaia na fai tama. E uiga i le mea nono. Leaga o le tala a le tama, o le mea nono. E le i ai ma se tala a Isaia na fai i ai, o le a le mea ua e sau ai ma lena mea nono? A, leai se mea. Fai mai ai Isaia, o fea na pau i ai? Amene. A. Where are you? Where is sin? Where are you? Are you down in the bottom of the pit? Amene. O lea ua fesili ai Isaia, e kau mai e, pe ua saunoa le toeaina, leaga o le ata lena. Amene. Fai mai lona ia o le tama. Fai mai, o i. Fai mai o le tama lea o Isaia, ka, gagau le laau. Fai mai ua gagau, gagau ae kogi i ai. Amene. O le laau lava ia o le o talanoa i le koluse. Glory, hallelujah. O talanoa i le koluse. Ae, a tatou o i se isi angle, e tatau ona faaeteete i le mea gogo. A. Moni, faamaoni, pas, viia le Atua. Afai foi e te gogoina se mea, se alu e toe ave. Amene. A, pe se aoga nga mo tatou, pe faigofie, but o le faigata ia na tatou faatinoa. Amene. A, o le faigata ia, e uma loa faaaoga se mea a se tagata fai mai, a, na avatu e faaaoga, na tuu ai lava laia. Amene. Viia le Atua. A, tatou le au Kerisiano, we have to learn this. A, Amene. E tatau ona tatou mafaufau i le mea lea. Ma tatou faaeteete i le mea gogo. A, aua e tele o taimi, tatou te solia ai le a, le, le, le faatonuga a le Atua, tatou te solia ai le upu a le Atua i mea gogo. Because sometimes e faaaoga e tatou e ave ai le taulaga i le Atua. Amene. Amene. Lona uiga, e tatau lava, e tatau lava ona tatou tilotilo i ai, ma learn mai ai, a, o le tusa o se aoaoga lea i le mea lea. Lesson, a, Hallelujah. Ia tatou iloa, o le ata o le laau lea o lo o talanoa i le satauro. E leai ma se isi mea na tago i ai le saia o le a, o le laau. Amene. O, o le ua mea lea, e le tatau ona sau i luga. But that's, o le ata o oe ma au. O le ata o oe ma au, aisea? Ina ua afio Iesu e ave au agasala i le satauro, a, mai na e magu ae ai i ina. You came out. Amen. We came out. A. Ae le faapea la e te come out. Na e alu atu la ia okomeki lou alu i ai. A. You have to do some work. E tatau ona e faia se galuega. Amene. I le fuaiupu lena fai mai, ona vavae ai lea e ia se laau ma lafo i ai, ua upeupea. Ona upeupea lea o le a? O le aukoi, o le a se mea o lo o tau mai ai i i? Tusa o lea ua express ai le faatuatua o Elisaia. A, ona tago lea o le Atua, ona Elisaia. Ke iloa e faapena le Atua ia te oe. Tusa lea ua faaali e Elisaia lona faatuatua i le Atua lea, by throwing the laau i totonu. A, fai mai, ona tago lea o le Atua, ona, ona Elisaia. I le a? I lana mea fai ona o le a? Faith. O i tonu lava lea e tau mai le faith, a. O i tonu lava lea e tau mai le faatuatua tele o Elisaia ia ai, i le Atua. Ae le i, e le i fail ai le Atua, a. Na ona aisea? Faith. Aemaise lava tatou, e taua tele, e mafai e le Atua mea uma. A, A na manao foi le Atua e aau mai lou mea, a, e aumai lava. But there is a message in there. A, o le a le message? O le laau lea na faaaoga e tautau ai le tatou faaola. A, o le a le mea na tuu ai i ina i le tatou faaola? O ou mataga ma ou mataga. Amene. A o lea e talanoa le mea lea o le, o le, o le, o le loloto lena lea ua oo i ai le agasala. Amene. O le mea sili ona taua, o le laau lea na togi e Elisai e le vai, e leai se connection i le mea la e i le vai. E leai se connection. Ae na mu mea ia ona o le faith o le profeta. O le a? O le faith o Elisaia. O le, o le tala la lea e ua e i ai foi nisi ona uiga. O lo o reveal mai ai le growth, growth o le ministry a Isaia. E mafai foi ona ou faapea atu, o le galuega lea na iloa ai le nono o le, o le autoi lea ma le mea na tupu i le autoi, e i ai le a, e iloa mai ai ia i tatou le grow o le ministry a Isaia. Aisea? Leaga ua mananao tama. See, toe ave lava latou i le amataga o le fuaiupu, o le mataupu, a Pastor, fai mai, fai mai tama, se ua tatou fetiga'i i lenei mea. Tau tatou o i lalo, omai matou. A, that's the reason why na iloa ai le a? Le to'i gogo lea, a, le mea gogo lea. Ia, fai mai Elisaia i le, i le tama aoga, tago laia i ai lou lima. E a? Aumai. Aisea? Why? You are a part and a witness of the miracle. Fai mai Elisaia, e le i faia Elisaia e se isi, na faia e le Alii lea. Fai mai, tago la i ai lou lima, sii mai luga le mea. Why? Leaga lea ua e witness ina le vavega. Ah, you are part. Amuia le Alii lea ua part o le a? O le miracle. Amene. Ia. O le O le fuaiupu e 8 ma le 13, e a i ai se isi atunuu e toe fia pai i le mataupu lea, i le mea lea o le a tatou o ese ai? Ia. Pastor, toe fia pai i ai? Ia, o lua. Ia. Aua e uiga o lau tala foi lele e manaia tatou o i vavega e vave uma le tatou tusi ua tele. A, lea ua manino lava le vavega lea. Ia. O le fatutoi, ia. Lea ua toe ea i luga fatutoi. Fai mai laia ma sii kau mai laia o ai, o Suria. A, Ia, lea ua sii kau, lea ua sii kau mai Suria. Ia. Le a le mea lea e fai e le, i le kogalau api. A, Ia. O le mea muamua, faalogo le perofeta. A, lua, ona faailoa lea e le tupu o Isaraelu. A, tolu, fai mai a, ua ita le tupu o Suria ma fai mai, O ai outou e, e a, e au ai ia Isaraelu? O ai outou le au ia Isaraelu? Ono fai mai, Fai mai, leaga o, o le auauna, o le auauna lea o ai, o Elisaia. O i ina na iloilo ai le mea o i ai, a, fai mai laia o, o ai foi le tamaloa, ou te iloa i le tagata o outou la e au ia ai, i au i o ia Isaraelu. Ae fai mai, leai, o le alii na o Isaia e iloa uma ia e, e le tupu o Isaraelu, mea ia e tupu i totonu o Suria, a. Fai mai laia, ona pue mai loa lea, a. Fai mai laia o le aualii ia, o ke iloa le mea la i ai, o la i fea? Totana, a, o la i Kokaga. Lea la ua, ua pei ua trust, ua trust e le tupu o Isaraelu ia Isaia, ma ua mafai ona oo i le fale o le tupu. Mataulia lea ua oo i le fale o le tupu, a, i le maota o le tupu. Aisea? Leaga ua i ai le trust ona o le mea na tupu. A, fai mai Elisaia e a, mai aua tou te o ae i i le mea lea. O la e lalafi ai Suria, a, e usi kau mai, aua la tou te o i ai, aua tou te oso ai, leaga e afaina ai outou, fiafia loa ia ai, Ioramo, a, fiafia Ioramo, fai mai laia, lea ua toe oo Elisaia i le a, i le maota o le tupu. Amene. Pastor, nei avanoa. Praise the Lord. Ia. Ia le Atua. Manaia lou tatou mai. Ah. Ia, ia. O le, ia lea ua manino le vaega lona lua o le mataupu. Ua siitau mai ia, sa, ia Suria. Ia. Siitau mai ia Isaraelu. Ae o le matagofie la o le mea, o lea ua, e le o iloa e Isaraelu le mea lea ua, lea ua foufou e Suria. Ia, le Atua. E le o tutusa, tutusa Isaraelu. Ae o lea ua maua e le toeaina, a ua uma faailoa e le Atua ia i lona auauna. Auauna, amene. Le perofeta o Elisaia. Ae vaai la i ai, o lea ua tapa loa e Elisaia le tupu o Isaraelu, tama o Ioramo. Ae aua le tama lea e tau le e faalelelei le va o Ioramo ma, a, ma Elisaia. Leaga o le tagata e le savali i ala o le Atua. Ah, e ese foi lava mea e tupu ai ia le loto ia o Ioramu ma lana ia taitaiga. Ae leaga o le o le Isaraelu lea o le Isaraelu o le Atua. O le nuu o le Atua. Lea e auauna ai Elisaia. Ah, le perofeta Elisaia o le perofeta a Isaraelu, sa i uta. Mai loa la ia, aua la tou te o i le auala lena. Ah. Pastor, ou lave tala. O le kupu lea, o le kupu o Northern Kingdom. Ia. Ah, foi lele ke ua feaveai foi lele e le faafofoga foi lele a le au kerisiano nei afiafi. O Isaraelu e ave i le Northern Kingdom. Le le tupu le ka. Ah. Ia. Le le o Ioramu. Ah. Ia, ia. Le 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 10 tribes, ah, le 10 tribes. Ia, 10 tribes. Tupu lea le pito le i luga. Ah. Ia, ia. Ia lea la ua ua avatu loa le tala, ah, aua tou te ui atu i o. Te ua ua faateia ia Suria i le mo, ma ua iloa e Israel le mea lea. Ah, sa'i loa ma le tupu o Suria. Amen. Ah, sa'i loa tupu o Suria, fai atu ai ia lana au, ia tagata o lana au, se tagata o le Atua le. E tagata o le Atua le. Ah, ae faapea uma foi lava le tala lea na fai foi e, ah, o le mau foi lea lea na fai e i le mataupu e ono. Se tagata o le Atua le, ah, i le taimi na, na, na ma'i ai ia Lepelo. Ae tatou o foi i luga i le isi mataupu, o le auauna foi na fai atu i le tupu ia Ioramu foi lava ma le tupu o Saita. Ah, tagata o le Atua le, ah. O lea pei e molimau atu tagata o le Atua. A o le matautia molimau lea, ua molimau ai ai, e Suria ia. Amen. Tagata o le Atua. Ah. Amen. Lea la ua sue, sue tagata o le Atua. A vaai la i, ah. Amen. O sue ae kilo oe. A o le, pei ona tatou toe foi a tala mea o double portion. Ah. Tagata ua i ai le le matautia o le Atua ma le mamalu o le Atua. Ah, ua leva ona silafia e le gata le mea. Lau e le faauuga, ah, Pastor. Amen. Anointed, yeah. Ele ua anointed. Tagata ua faauuina e le Atua. Ah, lea la ua o nei la vaai la i tasi le tagata, ae fia afe le ua mai ia nei a ko Elisaia. Amen. Ah, o Elisaia toatasi le ua ua mai e le fia afe. Ia si okooko pea le story e puupuu ai. Ah. Amen. Viia le Atua. Ah, ae faateia le auauna a Elisaia e sau i fafo. Sole. Ah, o le au Suria. Ah. Ia, ni afa oe pe a pea o kākou le e avea ma auauna a Elisaia. Apata, o lana tala atu e sau. O le manaia o le sooga o le mea lea leaga na uma loa na tau totana. A, na na iloa o totana la i ai, na oioi loa Suria. A, pei ona e saunoa. A, a i ai me me fai e le tagata e, a. Tasi lava le mea la e mananao ai o ai? Elisaia. Leaga ua, ua le, ua, ua le pa le pulu. Ah. Ua le, ua le sao le, le mea lea na tou pule fai. Ia. Ah, a o ai na faasalavei? Tagata o le Atua. Amen. Praise the Lord. Amen. Ia loa oe, o le fili, e faapena uiga le fili. Ah, e ese, ese, ese uma ai koe ui mai le fili. Ah, Ia. ai te loa oe, o le tagata o le Atua e malamalama lelei ai ai ko le fili. Amen. Ah, malamalama lelei i sa ia le ai ko le na sau ai le fili. Suria. Le ngā, me koe apa koe o tupu Israel. E se a, se laka tagata o le mafutaga. Ai ke loa oe, anga le Elisaia, e matuai Faaletonu le tupu faaletonu le tupu Israel ma Israel. Ma Israel. A foi se a, se laka tama le o mo e lo sanga te mafuta le tu. Ah, amata mai talaiga mai o le o le nofoaiga i Ioramu, e le o se tagata e mafuta i le Atua. A o ai le faasalavei? O le tagata o le Atua. Ae a faapea loa tatou auauna a Isaia, o le a se tatou gaioiga? Pe a pei o matou. A, e alu atu i fafo ma le fale, ola, a, sorry. A, fia afe ia, a, koe, a le pugisa foi a le, a, pugisa, ae sau fai atu tagata o le Atua, mea. Tukaga koneki a tagata o le Atua i le Atua. A, se i faapupula mata o le. Amene, amene. Faapupula mata o le kama. Koe la ku fafo, vaai atu a, e leai la. E tele le Atua Israel. A, o le Atua e le vaaia. E tele atu le Atua Israel lea, nai lo le tupu o Suria. Tele atu le Atua o Elisaia nai lo tupu Suria. Ah. Ae matautia la le vavega lea na happen i i. Ah. Ia lea la na paʻi ai ah. O le vavega lea na happen i i na na faa tauasoina ai mata o ah. E vaai la ia le pogisa lea na pogisa ai le auauna. Ah. Le pogisa lea na pogisa ai le auauna na ia le iloa ai ia ia le matautia o le Atua. Ah. A tatalo a le o le Isaia i le Atua, avatu la le pogisa lea na i lou auauna lea. Se faapogisa ai maka lou alii. Amen. Praise the Lord. Ah. E matautia. Ae kai faapea uma fai le aka lea na vili e Isaia ia ai. Ia Kiasi i luma i. Ah. Ia ua lelei la Kiasi. O le le pela na le pela ia Naamana. Le la e le pela. Na e alu ma lou agaga. Ia, le holu ah, ia. Sa le le lua o ia ma lou agaga. Ia, na Na e kele mea ngā kalanga. Ia, leaga o le tagata lea ua ia, le i le, le double anointing, double portion. Ah, matuai faatumuina le perofeta, ah, i le agaga o le Atua. Ah, I think it's more than Elijah. Ah, but according to E le upu la e tau o le tusi, le isi Tusi Paia Palagi fai mai o le mantle, o le mantle, M-A-T-N-T-L-E. E eseese ai le faaaogaina e Elia o le ofu ma le faaaogaina e Isaia. E o la e i ai i totonu le mission, a le le a foi le message i totonu o le mea lena. So every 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 vavega e faia e Isaia, a pei e pei e ese lava, it's different. A aisea fai mai lana la ua i le mental because the message is in there. I le Atua. Leaga na tigaina ai ia ia Elisaia, na tigaina ai, aisea? Na mulimuli solo, mulimuli solo, mulimuli solo, mulimuli solo. E oo lava fai mai Elia, ia e tilotilo atu pe a e manao, a, ia e tilotilo atu, na alu lava, a tilotilo i ai na iloa, he got that mantle. So faapea loa solo, this is powerful, a, le te ofo mai double portion. Ia, lau susuga i le toeaina, o le a sau fesoasoani i le tatou... E le A lea ua, lea ua oo i le mea lea, lea Se uma pea ia pastor aua lea e le uma. E le sese au po Tusi Paia a. E sili atu mea tou te mafaia. E pei foliga mai, ea, there's level to level. Ah, Ia. From level to level. To level. Ah, from glory to glory. Ah, e le tumau ai pea. Ea, se Pei o le mea lea ua i Samoa, Samoa laalaa le mea lea ua i ai. Ah. Ia, viia le Atua. O le mea lena lea ua i ai. Ua, si, e, e le na faapena le soifuaga lea tatou i ai. E sili atu mea mulimuli mai na loa. E muamua. Amen. Kai pei foi la le mea lea sa ua i. Ia, a o le vavega lena, mea na, Ia, ua tau aso ma tau, ia, e tuu atu le avanoa i le toeaina. Ia, viia le Atua. So, o ai la o oulua e Elia o ai Elisaia? O kako kama umaga. Leai o oulua, se tala faataitai lea ou fesili atu. O fea, o ai o oulua Elia o ai Elisaia? Isaia ia ua kila kiki. Ia. Ah, ah. Alaga e. Alaga. Ia, fa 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 Isaia e o Elia ka gaui. A a a fuck yes. Ia, viia le Atua. Viia le Ia, Atua. o le manaia ia o le tala, o le vavega lona lua lea. Lea ma tau talatalanoa atu foi lea ia vave na uma ia ia le chapter lea ia ae move le isi chapter on Monday ia. Amen. O le mea lea na tupu i i, o le malie, o lea ua ua le fiafia le tupu o Suria. A, lea la na fesili loa, o ai ea se isi a o outou e au ma le tupu o a foi lele o Isaraelu, ae oso mai le auauna a le a le a le tupu o Suria fai mai, fai mai le tala a le tagata, O la e i ai e Elisaia le perofeta i o. A le manaia o le malie o le tala a le auauna, fai mai, na te iloa uma au tala e fai i le mea na e te moe ai. A, o e vaai ai, a, e iloa, e iloa uma e Elisaia au tala na e fai i i. A, e le ma sau tala e a. I le mea moe ai. Ioe. A vaai la i le mea, a, e le i fia tau le tupu. Ia Isaraelu, kasi lava le mea na take le tupu o le perofeta. Amen. A, e fai mai loa, o fea le mea la i ai? O fea la le mea la i ai ia Elisaia? A, o fia manao le tupu o Suria e fasioti perofeta. Pau lava na liliu mai le perofeta ia le tupu o Suria e fasioti. A, a ua le ano la i o. A, o le leaga o le tupu o Isaraelu ma Isaraelu, a lea la ua sau e kulikuli le, a. Aisea? A, mafaufau le tali a le, a le auauna lea na fai atu ia ia, a. Na o Isaia le perofeta la i o, a. Ae iloa lelei ia e Isaia, aukala mau mea na e fai na, a. O le mea la lea ua pei a ou vaai au ia i foi le tala, ua tiga ai le loto, a. E le gata i le, le ika, a ua fefe. Amen. Ua fefe le perofeta. A, o le mea tonu lava lea, na ala ai na tuli mai loa la ia lana autau e mai e sue e takele, a, ua leaga sili o fea mea la i ai, fai mai e leai sou tala, ia o loa la i ina. A, o i ina, pei o lea foi na faamatala atu e foi e faifeau, a, le mea lea na mai i Totana, a, o i la lea na tupu ai le vavega. Le isi vavega, a tilotilo i le vavega, oka se malie o le vavega. Amen. A, lea na faamatala atu foi e pastor foi lele o mai loa momoe i i, a, ua oo loa i le vaveao, le iloa po o le vaveao, a, ala e a foi lele, o ou ala e loa leaga o au le ou kiasi, a, na ou ala e loa. E a, te lua malie alii pe la koe pasi atu le kiasi i se isi o lua. A? Maia O le mea lea na sau kiasi i fafo e faapusa, e fai sana faapusa. A, e matua la pea. Leai, tuu mai pea la au ia kiasi, e aoga, e aoga ia au. Ae, ae, e tele le mea lea ua ou learning mai ia kiasi. Mea la lena o lea ou te fiti kiasi ai i le afiafi lenei, a. O ou ala loa i le taeao, a, o ou alu loa i fafo, a. O le malie o le mea lea pe a ou nofo ma mafaufau foi lele, ia mo le tagata foi lele e ala ona le faia loa sana lotu ae ala alu i fafo. Ia ma le kofe ma le a. Ia, ia fisio foi le inu lana lau ki foi green tea i fafo. Green tea, a. Ae le fai se lotu, a. Amen. Ae ua talitonu foi lele ana faapea e fai sana tatalo alu ai. A, manu e alu atu ona iloina ia, ia tagata uma ma autau mai fafo. A, but o lea fai mai ua alapoa alu i fafo. A, ae alu atu tilotilo atu, uaka. Sole ua sio uma totana e autau o Suria. A, ia toe puna mai le kogo e ke ipiki. A. Sa tau e, sa tau e o koe fafo. Tau loa le tau o faaleagaga. In Jesus name. E leai, ia alu foi le. Sa tau e o kule fafo e vaai faapea loa. I le suafa o Iesu, in Jesus tau loa. Aua ne i koe sau totonu e ia. Koe oso mai le kogo a. Sa ia, ola sole, ae vaai le mea lea i fafo. Se fai ua soo, ua sio uma sole. Le mea lea ta te fikafika solia. A. Amen. A. Ua vaai le mea lea ua tupu. A. Ae vaai lea, o i la lea na tupu ai le vavega. A. O le vavega lea, e i ai le auala e fai ai, tatou uma. O le a le mea le perofeta na fai? Na tatalo. Tatalo. A, faafefea ona tupu vavega pe a tatou mananao e tupu vavega? Tatou toaga e tatou te o i lalo i tatou tulivae. A, o le a le tatalo a le perofeta na fai? Le Atua, faapupula maka o lau auauna. Amen. A, ia faapupula loa ala atu i fafo. E le na o aukau o Suria la i fafo. Amen. O la e i ai ma aukau. Na te le o iloa i ona maka ia le autau a le Atua la i ai. Amen. Na, la ua leva na tapena e le Atua le lana aukau e sio i tua atu o le aukau a. Amen. A o mata ia faaleagaga, faa le tino, maka faaletagata o Kiasi, po o ou maka foi leaga o au lea na i fafo, a. Pau lava le aukau lea na ou tilotilo atu ai na o le aukau o Suria. A. Ae, ae ou te le o iloa, a, ia le aukau a le Atua, la e i tua atu. Amen. La e sio le aukau a le Atua le aukau o Suria. Ou oso mai loa la i totonu foi lele ua ou fefe. A, ua tia i lau ipuki i fafo ma lau sikareti. Vaitaimi na ulaula. Ia ua ou puga mai ai kou dad. A, e manatua foi o mea faapea, o le tau lava lea e tau ai i le tagata lea e mulimuli i le perofeta. Dad, dad, se ofo i luga. A, se sau, sau la tilotilo i fafo. Oka, oka, se aukau o su. Amen. A. Agi sau le ko kuli te. A. Leai mo sau e moe. E vaai ai Samoa i le matautia. Amen. O tagata la e i ai le mo le double portion. Le tagata la e matuai faatumuina i le faauuga ma le mana. A, leaga o le mea lea lea na tagi ai. O le mea lea, e le i faapea mai la a Elia, ia, double portion gana. A, leai. Lea na, na togi mai, o le, o le ofu, o le ata o le mentor. Amen. A, lea na togi mai i lalo. A, lea la na alu mai, o le vavega muamua na fai lea na sau ta ai le vai o Ioritana. Amen. A, ae manatua lea pei ona matou fai atu e 14 vavega na fai e, i le tagata lea, o le aka o le double portion. A, o le malie o le tala lea, i le mea lea na fai i le vavega lea, a, tatalo loa pupula loa maka. A, e pupula ae toe tatalo le perofeta, fai atu e le Atua, ia faatauaso uma la maka o le E pupula maka o Kiasi, ae tauaso ai le aualii lea i tua. A, ua e vaai i le matautia o le vavega lea. A, mafua mai se a? Mafua mai le tatalo a le tagata o le Atua, le tagata o la e, o la e faatumuina i le anointing. Uiga o le key word, o le upu lea tatalo a. Key word. Ia, o le tatalo. E le faapea na ia aga aga ni perofeta Samoa foi lele ua faapea ua malolo tagata a, a fisio a, a, ua faapena, ia le taimi e toilalo ai au kerisiano i mea faapena. A, e tutupu ni vavega ma ni mea foi e, a, e faamaualuga ai le loto o le isi tagata, tulou Samoa. A, le pride. Faapea, post ifo i luga, yes, post ifo i luga le mea na. Ia, a foi la lena. Amen. Ae vai le mea perofeta na fai, na tootuli. A, na alu le perofeta i ona tulivae. A, ma fai atu le Atua, le Atua. Amen. Ia, faapupula maka, o Kiasi foi, a, faapupula mata o Kiasi, o. Kiasi. A, uma loa, ala atu loa Kiasi tilotilo atu, soli, e leai, e le na o le autaua Suria le, la ua i ai ma le autaua, ai, a, a le Atua. A le Atua. A, ae tilotilo atu, e ese lava se kailiga o, foi lele o Karioka la. Karioka. Pei o kama foi ia pe alu pe isini. E o le kiso. E Karioka afi, a, la e piko atu i tua. A. 98. Ngā foi la whakapupula, le fesoa loa e Kiasi, a. E ese Karioka le aualii e piko mai luga, a. Pe fai ni laau, a o Karioka a kama la i tua atu, a. Amen. Sorry, e mumu mai ai afi, a. Pe o ni kiss, pe se mea faapena. A, ia koe sau loa i tonu, a le tatalo, a, fai atu loa le perofeta, le Atua, ia faatauaso la maka o le aualii. Amen. A, ia tauaso loa. A, Amen. Manaia ia. E pe se au le toe faaopoopo atu ai, lea toeitiiti lava uma le vaega lea. A. Malo, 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 malo lava le. Ia, mea sili lea ua. Mai on target a tatou. Mea sili lava lea ua, ua ka pupula, ua ka. Ia. Ae pei i faaolaina i fukiasi a. E manaia ia. Se le lua loko lea. Ia aua. Leaga fai mai Tusi Paia, na matua fefe a ngā kare a. Ia. Na matua fefe a, ia kia, a, Ia. fefe a. Ia, koe fefe a. A le fefe pea pea ka moe mai koe kei le. Ai, ai kei Kei mena ka pepisikale kino. Ua, ua, ua fememeai, ua fememeai foi lele, ae galo ia ia. O lai i le, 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 le perfecta. Ia, o le, o le molimoli perfecta. O le a le uiga o le mea lea? God is present. Ah, o la e present le Atua. E i ai le Atua. Vai, e pupula atu maka o le auauna, ae vaai atu i le unseen spirits. Ah, e le o mea ia na vaai ai Elia. Ia. O ia Elisaia. Ae le i vaai ai le tagata lea i se a? Leaga e le i fai sana lotu. Ia. Muamua alu e ula, e ula lana vape. Muamua alu e ula lana vape. Muamua e kipoki. Ioe. Muamua turn on the jug. Ia. Ae inu le green tea. Ua galo ia ia, e a le taua galo. Tele ia o le ata lea mai i mea lea o le usu i le vaveao. Ah. Usu muamua i Tulivae. Amen. Lona uiga, tatou, o le, o le, that's the bottom line. Ah, fai mai o le tatalo a le tamaloa lea, lea, le key word lea i i. Power. E, e faapena foi tatou. Vaavaai le tele o le aoaoga lea mo tatou. Ah. Amen. Ae fai mai la ia le Tusi Paia, e o atu Suria e vagavagai ia le perfect. Ah. Ae, ae, ae fai mai le Tusi Paia Palagi, Elisha asked God calmly. Fai mai e calmly. O le isi fai le Atua se fesoasoani, ia fai mai very calm, very calm. Ah, a ka'u calm, ina matua filemu e leai se popole. Filemu le loto, leai ma se popole. Leai se popole. Ka'u mai e ia, no fear. Ah, leai ma se fefe. O la e depend i lona Atua. Amene. Ae ona foi e malamalama Pei o le mea la e saunoa mai le toeaina, la e depend i lona Atua. Ua tatou iloa uma lo tatou Atua. O le Atua, o le Atua o taimi uma. O le Atua, o le Atua o le malosi uma. Glory, hallelujah. O le Atua, o le Atua iloa mea uma. O le Atua lena, lea e iloa e Isaia. Omnipresence, omnipotent, ma le a? Omniscience, omniscience. O le Atua la lena, lea e talitonu ai ia, ia Isaia. Amene. O lona uiga, Kerisiano, afai tatou te malamalama i le Atua, pei o Isaia, aisea tatou te fefefe ai i taimi o faafitauli ma atupogisa? O le a le mea lea na tatou fefefe pe afai tatou te malamalama i le, a, i le Atua lea e faatuatua i ai ia Isaia? A fai mai la, o le key word lava o le a? Tatalo, pray. Fai mai Isaia i le auauna, aua e te fefe. Tatalo la i Isaia ae fai mai ia, faatauaso pei ona saunoa le toeaina, faatauaso maka o ai? O Sulia. Fai mai la ia, ae maua loa, lea la ua maua nei, fai mai ua tago ia ai. Taitai loa e Isaia i o i Samaria, a. Lea ua taitai i o i Samaria. A, ae la ua fai talanoa i ai Isaia. Mai omai tatou o i, o le mea lea, omai tatou o i. Ua oso mai i. A, leaga le mea manu o le tagata ae tauaso, a. E matua e lelei ai pe a ka pipili, pe ka ke, a, a ka tauaso, e ka ke le, that's it. Ka le koe vaai, a, i le lalolagi. A, ae... Le koe vaai foi ia mam, a. Ia, mam, ma lau susuga, ma o Tiasi ia ma le susuga ia Isaia. A lau pastor. Fai mai o E, o le taitaiga la i, taitai lava taitai i fea, i totonu o Samaria. Samaria. Fai mai ua sio Samaria. A, ua sio Samaria. Understand ke le tama o Isaia lea, i le Atua lea. Amen. Kua understand ia. Na kau lea foi o uiga nga o le Atua. O le Atua, le Atua. A, o le Atua malosi uma. O le Atua iloa silafia mea uma. Ona tatalo lea i ai a. E, o le tatalo, o le tatalo lea na tatalo ai Isaia. O le tatalo lea na mafai ai ona access le power lea. A, o le tatalo lea na, o le aogaga o le tatalo, vaai, e mafai ona e tago access le power o le Atua lea i le taimi e te tatalo ai. Amene. Lea fai mai ai ia le, tau ia foi Eperu e 4 fai mai 13 mai, e le lilo, e le lilo se mea ua faia i ona luma. A, fai mai e le lilo se mea. Ua, ua faataatia fua mai, aliali mea uma i lana silafaga. O le Atua lea, lea e talanoa ai Isaia. O le Atua foi lea, lea e faia vavega i. Ona taitai la i fea? Ona taitai loa i o i Samaria, ua taitai e le au tau uma a Suria. The problem is, e le o i ai le tupu. E le o i ai le tupu o Suria. A, o le taua la o le mea lea, e le i manao Isaia e, e sola ese. Na ua lolofi mai, a, vagavagai mai Suria. E le i manao e sola ese. Iloa e ia e manao le Atua e solve le faafitauli lea i se auala e mafai ai ona maua se aoaoga mo le tupu o Suria ma le tupu o Isaraelu, a, i le moni ma le faamaoni o le Atua. O le a le mea na taitai ai e Isaia ia, ia Suria i o? E manao fai se, e i ai se auala e mafai ai ona, a, leaga lea e fai mai le Tusi Paia, e fai atu la ia o le, o Ioramo ia Isaia, e fai sioki. Ae fai mai le, ae fai mai le perofeta, fafaga. E se matautia, a. E fasioki ua lea ua maua, ae fai mai Isaia, leai fafaga. Amene. O le a le gagaga lea? O le gagaga a le Malo. E le faapea se gagaga a le democracy i mea lea tatou te i ai. A, fai mai a a aumai o lou fili, ia alofa i ai. A, o le gagaga a le Malo. A o tatou i inei, e, e ika mai loa gata e o lou fili ia matua e alu lava e sue se mea e taui ai. Taui ma sui. Amene. E fai mai la ia o le, o le Isaia, o le Ieremia la i ai le tusi lea, le 12. O lo o talanoa le faamaoni o le Atua lea i ai fai mai, auā le Alii e, le Atua, a, faauta, o oe na e faia le lagi ma le lalolagi i lou malosi tele, ma lou aao faaloaloa, e le faigata foi ia te oe se mea e tasi. A, The same God lea e feoai ma Isaia. O le a le mea e tupu ai vavega ia? It's that God. Le Atua lea e tele ina tatou le iloa i isi taimi a, a tele loa faafitauli fai mai, fai mai Isaia, aua te fefe. Aua te fefe. Go through it. Amene. Ia, e i ai se fia pai i lea vaega, leaga lea ua ave le aualii ia i totonu o Suria. A, e i ai se fia pai i ai Pastor ma le Susuga Toeaina? Ia na oo loa i totonu o Suria. A, fai mai loa laia ma, pei ona tau, e faalua tatalo ia toeaiina lea o, Ia. Faalua na tatalo, manaia le vaega lea. Ia lea ua ave loa i totonu o Suria. Fai mai loa ma Elisai e le Atua, faapupula loa mata o le aualii. Amen. O lou vaai lea i i vavega ia, e lua vavega tetele ia e te vaai i i. O le vavega na tupu i ia Suria, ma le vavega na tupu i le auauna. Ia, Ah, aua e whenua faapea atu le vavega le mea lena. Aua, ua vaai foi le auauna i le isi vavega. Amen. Ah, o le a le vavega, ua iloa atu taimi o Ua iloa atu, ia. Ah, ma le isi vavega le i, ua ua pogisa, ua tauaso ia, faatauasoina ia au tau Suria. Au Suria. Ae fai mai lea i le itumalo, sau ke koe ave oe tagata ke ke sailia. Ah, o le loto la ma le manatu Suria, oi, o le pelu lava la ma le a. Ah, o le pelu lava ma le ua togi le la feagai ma Ia, ia. Ah, aisea, lau fai mai le tagata o le Atua, sau la. O ai tagata kou mea saili, ko le la ave kou. Ave sao ave, i mea lea tupu Israel. Leaga o le faatutuuga lea. Ia. Ah, faatutuuga lea na oo atu i gafo mai loa ia pula, faapula. Ah, na fai atu o tagata o le Atua, faapula. Pula loa. Ae masau mai le tupu o tagata lea o Ioramu. O Ioramu. Masau mai Ioramu mea. Fasioti e le ualii. O i la te fia nofonofo le titi ai. Ia. O le lesona taua le i. Ah. E i le talaga i ngā i le, silasila foi le ata ua le Troy. Ah, Ia. Troy. Ina ua alu le tupu e aumai lona atalii mai le faleie o le tagata lea o Achilles. Ah, fai mai e tagata lea o Achilles i le tupu o Troy. You are my enemy. Ia. Ah, kele, kele lou loto ma lou sau faapea. Ae fai mai le tala o le tamaloa lena le tupu lena Troy ia Achilles. Even enemies know how to respect each other. Ah, e oo lava ou fili, e iloa e le fili, ke iloa faaaloalogia lou fili. Amen. Ae i ai foi le tala faapalagi foi gale, you do not kick a man on your way up. E te le tu se tagata i lou, i lou alu i luga. Ah, never kick a man on your way up. O le ala tele i, e le o agaleagaina e Elisaia ia, Exactly. ia, ia tama ia. Amen. Leai se agaleaga. Ae a fai mai a, fai mai a Elisaia tupu, e ke fasiokia e se kākau e ave e faatagata o tauaina e lau pele. O le a le, o le a se ngā lesona ke avatu i tagata. Ah. Ae fai mai Elisaia ea, fafaga. Agalelei. Praise the Lord. O le ata le i, fai mai ia, o le ata le i, o le message lea foi e Iesu na, ah. Le a le ngoa atu le aualiiga Iesu mai, o le a le, what is the greatest commandment? Ia. O le a le Tulafono pito i sili, fai mai Iesu, alofa i ou tuaoi, pei ona e alofa ia te oe ia te oe. Amen. E le o le ata lea lea e valivali mai i. Ah, alofa i ou fili. Praise the Lord. Amen. Agalelei i ou fili. Manaia ia o le lesona lea ua toto i i e Elisa ia loto o le tupu o Israel. Ia ma Israel foi. Ea. E le taui le leaga i le leaga. Taui le lelei i le lelei. Praise the Lord. Amen. E te tauia le alofa i le alofa. Lesona foi ngā Iesu. Ea, alofa i o tuaoi. Amen. Pei o sau auauna vaai, leaga o mea uma ia e tutupu i le faiga tuai, e relate uma le tagata i ia Iesu. Ah, o le vavega lena lena happen muamua, e talanoa sa tau o le tagata i ia Iesu. Amen. Ah, o le vavega le tupu ia, e talanoa i lea, i le alofa lea na toe faamamafa e Iesu. Agalelei, alofa i o tuaoi. Ia, E o ngā toe faaopoopo atu ai. Ua prepare le feast. Prepare le povi ma le Malo. mamoe mai ma le. Manaia, maea le faasoa. Ia lau susuga le toeaina. Ia, viia le Atua, ah, e matagofie tele tulaga lea ua i ai. Ah, pei o lea na tatou amata foi lea i le vavega. Ah, Amen. tatou le vavega lea, a o le vavega lea, e sao lelei lava Pastor. Ah, o le tele ia o le aoaoga lea i totonu o le vavega lea. Ah, ia lea na uma foi na faasoa atu foi ia le aufaigaluega. Ah, lea na o ia le perofeta ma ave uma le au Suria lea i o i Samaria. Ah, Amen. Ia, o e vaai foi la i ai, a, na, a e vaavaai i ai, na toe tatalo foi la le perofeta i o i Samaria. Amen. Lea na ala ai ona toe pupula mata o, a, ae tilotilo la i ai, ia pupula, faapupula mata o ai foi Geasi, a, ia faatauaso mata o le aualii ia ave i o. A o lea foi ua oo i o i Samaria, toe tatalo foi ia tagata o le Atua, toe pupula foi mata o le aualii. Ae tilotilo atu le aualii ia, lea ua i totonu o Samaria. Amen. A, Amen. Ia e sao lelei lava saunoaga a Pastor. A, ia ua lea na fai ia, so ua alu se i ave la outou i le tagata lea tou te mananao ai. Lea na ave sao lava la le perofeta i o i le tupu, i Ioramo. A, ia a na ua fiafia Ioramo o la a, ua matuai tuulima atu lava ia Suria i ona lima. A, a lea na sau ma le tala tele lava, e a, a lau fesili. A, o le a le ata e le momoli mai i pei foi ona faasoa atu lau faigaluega. A, o le mea o le loto faamagalo. A, ona faamagalo foi lea e le perofeta ia, ia, ia Suria. A, a o le mea manaia lea lea na fai i i, sa fafaga muamua. A, ia pei lava o, o upu a Iesu. A, foi lea ia a ita mai le tagata iā oe, ia fafaga. Amene. A, fafaga ou fili, ia lo, love your enemies. A, a o ona Iesu, a e tilotilo i le mea, ia, o lea e maua i i e, a, e Isaia ia, ia aoaoga na a Iesu. A, a ita mai le tagata fafaga, fafaga ou fili, a o fili ia, o le aualii ia. A, a o le a le mea lea na fai i i? Lea na matuai fafaga lelei ia. A, o le isi la mea ma, matagofie lea e tupu i i, a na uma loa ona fafaga, release loa o, ae fai mai loa i le fuaiupu lea i, fai mai ona le toe omai ai lea o Suria i Isaraelu. E vaai manaia mo le, le loto faamagalo. A, ua fafaga lelei, e le iloa pe na o ma ni oso, pe, a, ni mea faapena. A, a lea ua fai mai, ona o ai lea o Suria e le i toe omai faatasi i i. A, ona aumai lea o le vaega lea tatou te talatalanoa ai foi lele i le vavega lea, aua e umi tele. A, a o lea o le a tatou omai loa i lalo o le fuaiupu lele 24 agai i lalo ia ma faasolo mai loa ma uma loa. A, Manaia tele le mea la e saunoa ai ia le susuga toeaina. O le, o le, le kulikuli lava le mea lea, kulikuli lava fai mai, fai mai le alii lea, e fasioti ea. Ia. A. Vai mo gata i ai le tofi o le tau, a, o le ku, a, yes the power. Kasi lava lana, o lana mea muamua na cross his mind, o le a? E fasioti. Ia. Ae fai mai ia, ae fai mai ia Isaia, leai, aua, fafaga. Ia. Feed them. Feed them, so they. E le masani ai tatou i le lalolagi nei i lea, lea mea, a. Aisea, leaga ua tatou o lava tatou agaleaga mai. Ia. Agaleaga i ai. Ia. A lea fai mai, feed them. Manaia o le tala lea a Isaia, fafaga. Se fafaga i ai. Fafaga, fafaga i o tou fili. Amene. Tai pei o le tala foi lele a tatou vaai i le tala foi lele ia Eseta. A, manaia o le tala na. A, e faafia ona fai e Eseta ia ia le tau, tausamaaga e, e a foi lele fafaga ai le ula lea. A, Naamani. Faalua, twice. A, e vai aga leaga mai ma plan e oti le ae nofo ia le lomatua fai i le kuka. Invite o mai ai. A, ia toe o, ia toe fai le isi kuka toe invite toe mai. A. O le isi mea manaia lea i lau susuga Toeaina, o le tala lea, ona tuu lea e o. Ua o, sao loa. Just leave him, just leave him, let him go. A, leaga e, o le, o le mea malie lea, lea ua le toe omai. Lea pe na o mai ni latou sapa fua lea toe omai. E, e manatua, o lea ta te iona i le mea lea o le tatalo. Ia. A lau moi ia o le tatalo, e mafai ai ona access le power o le Atua lea ia te oe. A, e matua mafai ia. Ae ke iloa ua, Pastor ma le Susuga Toeaina. I le fuaiupu 24, le la tatou uma. Ia, ia, ia. Fai mai, fai mai lea ua oo mai Suria e vagaia le nuu o Isaraelu. Ia, ia. A. Ia. Fai mai, e, o mea lelei uma ia na fai e Elisai i le tupu o, i le tupu lea, ma, ma tagata o le, o le nuu. E matua le lava leaga lea mea e sui ai le mafaufau o tupu Suria. A. Ia. A, matua le lava a mea lelei ia. O le naunautaiga o Suria e matua surround lava le a, le city. E le, ia aua ne i toe sao atu le tagata e fai ni fefaatauaiga foi lele. O le, o le mea la lea na tupu, o lea lava tatou te vaai i le taimi lenei i le lalolagi i le tau ona. A, ua le mafai ona feoai vaa e ave ai oloa. A, ae vaai, fai mai le fuaiupu lea o le 14, ua matua starve lava le nuu ai o Isaraelu. A o le manaia ia o le isi faitau fai mai, e oo lava i le ulu o le asini. e oo lava i le waste o money, e oo lava ia latou fanau, o le matautia o le oge lea. Asa le oge. Matua mea lea tau o le oge, a. O le, o le oge lea sa talanoa ai, a te iloa la e talanoa ai le Tusi Paia. A pasa, na talanoa ai le Deuteronome 28 i le oge lea. Sa talanoa i le a? I le lē agaaga. Leaga fai mai o le mea lena na ita ai le Atua i le lē agaaga. E foliga mai la, lea ua toe omai Suria, ae lea e le o agaaga lava i Isaraelu. A, leaga o le mea lea lea fai mai ai Tusi Paia i le Deuteronome e 28, fuaiupu e 12 i le i le 27, fai mai, ua lē agaaga Isaraelu. Amene. Fai mai laia o le fuaiupu e 52 i le Deuteronome lena, Latou te siosio i ou aai uma, ma soloia ou pa maualuluga, ma le faigata na e faatuatua i ai. Fai mai na faatuatua i o latou pa. A fai mai 53, E aina foi e oe au fanau ma foaina mai e le Alii ia te outou, o tino o ou atalii ma tino o ou afafine. Amene. Ona tulai mai ai loa lea o le mea lea. O le a le mea e mafua ai le mea lea? O le mea muamua, fai mai, o ou manuia, e fuafua lava i lou anaana. O, o lou malaia, e fuafua foi i lou lē anaana. Amen. O le matautia, o le matua matautia, this is what you call a famine. Famine. Leai ma se mea i le Malo, leai ma se mea. Amene. O, o mea ia e ese le matautia. A, e, e matuia foi. Lea na oo ia Isaraelu i le a? I le lē agaaga, o mea na na alai ona mafua. O le lē agaaga, o le lē usitai, o le fulitua i le Atua, o le tuua, ua latou tuua le feagaiga na latou faia ma le Atua. E faapea foi tatou. Amene. Ke iloa oe ina ua tatou talia Iesu Keriso e fai ma Alii ma Faaola i o tatou olaga, o le tatou kami lena ma le Atua. A. Lea ua fai le lua feagaiga, a, ma le Atua. It means e a? O lona uiga, salvation. O le faaolataga. A. Ae fai mai o le mea lea na ala ai ona faauma e le Atua Isaraelu, ua tuua le feagaiga na latou faia ma le Atua. Can you imagine la tatou pe a tatou toe o ese mai le faaolataga? Can you imagine i le mea e fai e le Atua ia te oe? That's it. A. Ia, basta, e i lau fesoasoani. E le Atua. O le tali faigofie lava o le mea lea ua tupu mai. Amen. Ah. Amene. Leaga o le, o, o, a, o auga ia ma, o aga ia ma matalalaga o, o, o auala a le Atua i ona, i lona nuu. A faatamala ma faalugatata, e faaaoga e le Atua nuu tuaoi e, e omai e, Consequences. Ia, e omai e faaoo le, Faaoo i ai le, ia. Se i taoto ai sina lesuga. A, a la lea ua fai mai ua mavae ia, ua uma le mea lea na fai e le, lea na agalelei ai ia Isaia ma ia Isaia. A, ma faasao ia, ia auauna ia ma ua fitafita ia a tupu o Suria. Release loa ia, mai ua fai sina ui. Ae toe omai loa ma, a, toe omai loa ma Suria. Aumai la le mea lea ua tupu, ua omai. Ua matuai aasa le oge. O le matautia o le oge lea, na papakiu ai ia e le isi fia lana tama. Oh, tautia ia o le oge lea. O upu, o upu kou sao anga. Ia la, o le fai mai na tunu. Na tunu. Ah, wow, papakiu. Ae fai mai ua mai te fili talanoa. Mai ua lelei, ah, ia papakiu ia lau tama nei, ia papakiu lau tama kaeao. Kaeao e. Ah, ae o i la, o le sa'i la tinā lea ma ueue, ina ua olegia e le isi tinā. Na lagona ia e le tupu. Amen. Amen. Na lagona e le tupu lea, le faataio o le tinā lea. Yes. E se, i o anga me uma papakiu lana tama ae fai atu i le fia le ngala atu. Amen. Aumai la lana tama se papakiu, a se, mam, o le asa. Ia, viia le Atua. Amen. A asa le oge, a. Ia. A i ngā langa matua te i e le tama le tupu, sa ia lona ofu. Ae pei ona ou fai atu, O aga ia ma matalalaga o auala a le Atua. Ia. E faaaoga nuu a, ma mea tutupu, a le omai sulu ia, a le asa lea. A, ae o i la lea ou te vaai atu ai, ua sa'i le tagata lea o Ioramo, ae pei e tau faasagasaga tagata o le Atua. Amen. A, ke iloa oe, o le soifuaga lenei, Sometimes we need to look at ourselves. Praise the Lord. Amen. Sometimes maybe we need to check ourselves instead of pointing the finger. Oh. A le a le mea ua saʻi ia Elisaia, ae le siaki muamua ia. Oh. Ae, o le soifuaga lea tatou te i ai. Pei e le fiafia e take the blame. Yeah. Ah. A o se lesona lea e tuu atu i tama o le aiga. O se lesona lea e tuu atu i taitai. Ah, o se lesona lea mo mo tatou uma ea. E a le, a tulai mai faafitauli me tupu. E a le mea lea e koe siaki muamua tatou. Ah, Amen. na nga lagona loa Ioramu le faataio o le fafine. Sa e ia loa ma ona, ah, sa e loa le nofo. Ae sa, ah, ae te le o le ata lea o le ata o le faanoanoa. Ae fai mai la ia le tamaloa, e foliga mai, ua, pei o le hitman. Yeah. Ah, ua manao le tagata lea ea, i le ulu i le saia. Amen. Ah, ae te iloa oe, sao lelei lava le mea lea na amata ai le mataupu. Yeah. Le kala le auauga lea na fai i le tupu o Suria. E te iloa oe le Elisaia le la, e oo lava i kala e te fai ai lou moega e lagona e iloa le malo. Amen. Ah, a la lea. O le tagata ite, ia. Ioe. Leaga ke iloa ia, Ia. la i ai le faauuga a le Atua. Ah, tonu lava. O le tala lena. Po o le a muimui mamao mai fea e faailoa e le Atua i lana. Pei lava o le, pei lava o le mea tatou luga Netflix. Ia, ia pe a e tilotilo foi lele i le computer i nei ona po. Amen. Lea la e sa'i, lea la e sa'i tagata. Sa'iga tagata o le Atua. A lea foi le faafalutuia a Elisaia ma ma toeaiina. Fai mai loa ma Elisaia toeaiina, ke iloa oe. E le hitman ua send mai e. Ua send mai e kama lo yo a mo le hitman. Ae a oo mai, ka puhi te koa. Ae manino ia la le faaumaga o le fuaiupu faauma atu ai sau faasoa. Le fai mai e le tamaloa, mai faauta. Mai ia Ieova lenei mala. Ah. Amen. Tala nga Elisaia na fai i le tagata lea. Ia. Ah, son. Lailoa. Lailoa e ke sau mai mea mama. Oh. Se manu e ke le au mai. Ae, vaai, le mea la e tupu i i Israel. Mai le Atua. Oh. O le mala mai le Mala mai le Atua. Ia Ieova le Atua o Israel. O anga ia le Atua. Ioe. Ah, e i consequences. Ia. Lea la e sa'i atu. Oh, a le, aua. Mai le Atua. Ae manaia la le ata lea la tutu faaauau i le verse 4. Ae pei o se mea la na faauu atu ai sau au ia faasoa. Ah, se aua tatou te blame ina le. Ah. Ia. Ae, check yourselves. Aga pei o le mea lea ua fai e Ioa. Pei ua faafia na laveai e tagata o le Atua. Ia, ia. A lea na na faalogo loa i le faakaio o le fafine. Faiga ua le mau manatu. Ua manatua o le tagata pito i maualuga lea o le Ua confused le kupu. Po o le a le mea lea ua tupu. Ua le mau manatu tagata. That's How, why. how, o le a le foia? O le a le fofo? Yeah. O le a se fofo? Amen. Ah, Amen. e se e sasi ia. Mai se ia. Mai le Atua. Mala mai le Atua. Lea ua uma ona take le le kupu o Suria, a lea ua toe take le kupu o Isaraelu le perofeta. Tagata o le Atua. Ah, lea ua, lea ua, o le mea lena lea ua tupu i, ah, manaia tele. Ia, a, ona o lea ua, ua e faasoa foi, ah, ia ona o le tatou taimi, a ou toe fia pai tasi lava au ia i, tai pei la o upu mulimuli ia, o le, o le, o le, o le mala po o, a, o le mea mai le Atua ma mafua ai. A kupu le oge, a, ae vaai foi la e alau e le Atua le, le, ia, ia Suria e mai surround le, le city. Yes. O le mea lena na ala oge. Amen. A, aisea, leaga o lea ua alau e le, e le Atua Suria, Peniata ma Suria, Yeah. e omai e, e sio le, Exactly. Sioki e sio le sapalai. city. Sioki sapalai. Ioe. So ua leai se sapalai i sau totogi. Amen. I totonu o le city. Mea na lea ua ala ai ona tupu le, le, le oge. A. Amen. Ia ua le mafai ona o i tua le omai nisi i totonu ua sau supply mai le vai, o meaai, o a mea i totonu. A. Ua e vaai i le mea lea ua ai i totonu, i totonu o le ai. Ua ai ulu asini. A. Lea ua tele o le, a, o le, o le faaletonu lea ua tupu i. Ae, ae mai fea? Mai le Atua. Amene. A. E mai le Atua e, e, tusa le faaiuga o le tala. A, lea ua faaiu i le tala, lea ua vaai, a, lea ua saili, a tilotilo i, lea ua uma ona take le kupu o Suria le perofeta, a, lea ua uma ona galue le perofeta ma, a, ma fai lona ia tiute mai le Atua. A, a lea la ua oo mai loa le mala lea i le oge lea, ia ae foliga mai pei o lea ua blame e le, e le tupu ia le perofeta. A, ae le iloa e le tupu, leai o le mea, o le, o, o mea mai le Atua. Amen. O fuafuaga a Ieova le Atua o Isaraelu. A, ae tilotilo i le mea lea na tupu i i, a, pei foi ona faasoa atu ia, ia pastor. A, Vai, e le iloa e tagata, a lea na iloa e fifine ia lea, tulou, lea na fai la papakiu i le tama a le isi. A, Amen. Ia, o lea ua fai le agreement, ia, ka, ka kunua ia nei, a, fai ka meaai nei lau tama, a. Ia, a o taeao, a, ia na fai lea. Ia vai lea ka, le mea lea ua tupu i, ua pepelo, a, ua pepelo le isi fifine, le isi fifine, a. Lea ua uma, tulou, lea ua uma foi na, na, Na fai le meaai i le tama a le isi, ae oo loa i le isi aso, fai atu loa le fafine, ia, aumai loa lau tama, a. Ia, e le i taunuu pepelo, a. O le mea lea lea na tupu ai le, a. Ae tilotilo atu la, tusa la e fai mai o la e tilotilo atu la savali ai le tupu i luga, a. Foi lele i mea e afio ai le tupu i luga o le olo ma mea faapena, a. Ae le iloa e tagata, o la e, o la e, o la e ofu le tupu i, Mo le ofu foi lele le agapogi ai ia tagata. O la e agapogi le tupu. Aisea? Leaga lea ua leai ni meaai i totonu o Samaria. A, lea ua tilotilo atu le tupu. A. A le oge le agapogi. Ioe. O avatu ua oge le nuu, ua fia ai le nuu. A, ia ae tilotilo atu, ia la e surround e Suria. Ua le iloa e le tupu po o le a le mea a fai. A lea ua toe faalogo le tupu i le mea lea ua ai tamaiti. O i la lea, pei ua foliga mai, lea ua target ai loa e le, e le tupu ia le perofeta. A, lea ua tuli ai ana tama ia, ia ae tapuni le faitotoa a le perofeta. Ma tau sao mai lava le perofeta. A, le mea ua mafua ai, ma le mafuaaga o le mea lea, lea ua tupu i i Samaria. A, ia pei o si au lea o toe faaopoopo atu, ona lea ua manaia, lea ua tatou oo. Pei o le, pei o le, pei o, pei o ata foi lea mafia. Ia. E alu atu, e alu atu o le hitman. Ae alu atu, ae loka ma le fito i ona tua. Engari, ae faafetai, tagata lea, tagata lea atu. Ia, le ne, ia le atu. Ia, o si au lea koe faasoaso atu, lea ua maea le tatou mataupu. Susuga Taitai. Mea mulimuli, Pastor ma lau susuga Toeaina, manaia le mea mulimuli lea e fai mai ai Tusi Paia. Ia. Fai mai Elisaia i toeaina, a sau le liga muamua, muamua mai, taofi, taofi faitotoa. Ia. Ae iloa lelei e Elisaia, fai mai foi Elisaia, ua tiki pao mai vae o lona alii. Ia, ia, ia. A, o le a le mea la e mafaufau Elisaia, sau pea le alii lena. Sau pea lona alii. Fai mai taofi mau se A, e mautinoa lava, na mulimuli mai, na muamua mai tupu i le gata lea. Leaga la na tau lava e Isaia le mea fai mai, e pao mai tua vae o lona alii. Lona uiga, o le a le uiga o le taofi mau, aua ne i sau le auauna lea na sau i totonu, se i muamua mai le alii, a, le alii lea o, a, le tupu lea. Ae omai foi o la ua iloa e le perofeta. Ae ua iloa e le perofeta, matua iloa le perofeta, o le mea lena. Viia le Atua. E pei foi o faasoa i lenei afiafi Samoa. Viia le Alii. Ia, e, o tatou uma lava o tagata taumafai. A, e faafefea ona tatou malamalama i nei mea ma, ma tala e uiga i le feagaiga tuai ma le feagaiga fou? O le tatou faitau ma faamalosi. A, e le aoga foi le faitau ae tuutuu ia te oe. A, faamalosi atu. Witness. A, molimau atu. E pei foi o le tatou galuega lea e le aufaigaluega nei. A, ia o le galuega lava lea o le taulogologo. Taulogologo atu ina ia faapea ona tatou tumau. A, leaga e i ai taimi e faigata tele ai faafitauli. E i ai taimi e tele ai aso pogisa ona mamulu ai lea o oe. A, ae a tatou tumau ai i i, tatou iloa le Atua lea, o le Atua o mea uma. O le Atua o le malosi atoatoa. A, o le Atua e i ai i taimi uma. A tatou talitonu ai lea pei o Isaia, e leai ma se mea na tupu. Aua ne i tatou anaana i ai leaga o le mea tonu lava lea ua faasala ai ia Isaraelu. Amene. E le tatou te le mananao e oo mai nei mea ia tatou. A. So Samoa, ia, e faafetai mo le faafofoga mai ma le faatasi mai foi i tatou polokalame i lenei afiafi. Ou te manatu o le faaiuga lea o le tatou polokalame. Ia ona ua tuleva foi le tatou afiafi, ae malo lava le onosai mai. Malo faafetai foi i le aufaigaluega nei, Susuga ia Johnson, aemaise foi le susuga i le Toeaina, aua foi le faaavanoa o le taimi i le tatou faasoa i lenei afiafi. Ae ae le i uma le tatou faaumaina le tatou toe tasi lava le matou pese lea Samoa, a, e ta atu le matou pese lea e tasi, ia e faafifimalie ai lo tatou afiafi ae te le i ae te le i fai se malologa, a. Ia, o le pese tofa ai. Ioe. Ia le Alii. Praise the Lord. Matautia lava oe. Matautia lava oe. Sia e lou loto ia via oe matautia lava oe. Matautia lava oe. Matautia lava oe. Ou te ifo tapuai i lalo ou ao Matautia lava oe. Matagofie. Matagofie naua lou alofa filemu agalelei. Faapefea ona ou talatala loto ua tumu ona o oe. Pule aoao alii o mea uma, e tonu ma faamaoni oe. One more time, matagofie. Matagofie naua lou alofa filemu agalelei. Faapefea ona ou talatala loto ua tumu ona o oe. Pule aoao alii o mea uma, e tonu ma faamaoni oe. E tonu ma faamaoni oe. E tonu ma faamaoni lava oe. Faafetai, faafetai, faafetai tele Tama. Mai le Atua. Glory, hallelujah. Manuia. Viia oe Tama. Le matou polokalame le auaunaga. Hallelujah. Auauna lenei afiafi. Faafetai Tama. Glory, Matou hallelujah. faasoa, matou talanoa, matou molimauina. Yes. Lou matautia, oe o le Atua fai vavega, oe o le Atua tali tatalo, oe o le Atua tali manao, oe o le Atua faafofoga tatalo, oe o le Atua alofa. Faafetai i lou upu Tama, upu o le ola. upu o le saolotoga, upu o malologa, upu e pupula ai o matou mata, upu e ola ai o matou agaga. Faafetai tele Tama i lenei itula ua matou faalogologo ma mautinoa ma totoa E le o silia lava oe Tama, o oe le Atua matautia, le Atua alofa, le Atua silisili, le Atua fai vavega. Mai lava i ona po o Elisaia, e oo mai ona po o matou nei. Faafetai tele Tama. O le tatalo ia ola, ia puna pea, ia faapena ona mumu pea Tama, le malosiaga o lou upu i o matou loto, matou agaga, aua le matou auaunaga. Alofagia, ma ia pai atu le mana o lou Agaga Paia, Tino Keriso, Aiga Faatuatua, o ma paaga o lenei misiona Global Kingdom TV. Faamanuia foi le misiona nei i le faatonu, aemaise foi o auauna, o matou uma o lo o galulue i lenei misiona. Maua pea le malosi e faatinoina ai tiute ma faiva na e valaauina ai matou, o le tala, o le molimau, o le faasoa, o le tau atu pea Tama. Agalelei oe Tama, faaiuga lenei vaiaso, Agalelei oe Tama, matou tapena foi Tama mo le mo le weekend. Aua foi ia sauniga paia o le Malo o le Atua le Aso Sa o i luma. Agalelei oe Tama, fesoasoani mai, faatasi mai, mafuta mai, faamagalo se sese, faamagalo le matou auaunaga, faamagalo i matou uma lava taitoatasi. Tumau ia te oe le viiga, le faamanu ma le faaneetaga. O faamanuiaga ma lou alofa tunoa aua ne i mavae mai matou. E isi o le faavavau e faavavau lava. Amene. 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 Ia, soifua ia Samoa. Bless. Praise the Lord. Tagisi o manu o le vaveao Pei o se feau o momoli mai se nuu mamao Manatu ifo i lou loto Ia o filifili ma le poto Toe manatua la ta feagaiga Na ou ioe ia oe e muta ona o lou alofa E pele oe i lou fatu O lou manao te nofo ma au O lau Iesu lea na e finau mai ai Lea ua tavaa e tasi e faia mea uma e te fiafia i ai Le Alii o Iesu Keriso o te mulimuli i ai O ia lava o lou matai. O se miti na faaali O loo e iai le sui le taamiliga o le uili Maualuga o lou alofa Na e iai lava i aso uma Malu le sami ua toa le ao Manino punavai ua tilofia le alii titai Ua e mauia o le masani E olaga saso ona fenumiai O lau Iesu lea na e finau mai ai. Lea ua tavaa e tasi e faia mea uma e te fiafia i ai. Le Alii o Iesu Keriso, ou te mulimuli i ai. O ia lava o lou matai, o lau Iesu lea na e finau mai ai. Lea ua tavaa e tasi e faia mea uma e te fiafia i ai. Le Alii o Iesu Keriso, ou te mulimuli i ai. O ia lava o lou.